yaw nga myit ga, ngu nna shapring ai re. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni hpe, kabu gara shiga laika rai nga ai Mahte, Marku, Luka, Yawhan hta, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe ngwi pyaw nga myit ga, ngu nna hkap shakram ai mungga hpe mu lu ai. Dai majaw, ya htam de hpang de, dai ni kaw nna gaw anhte htai n-ga kaw e nga taw nga ai, htai mungdan kaw sa nga taw nga ai, anhte Wunpawng myu sha ni, Wunzup rawt jat buga e, ndai nawku hpung kata kaw e nga taw nga ai, anhte amyu sha ni gaw, Japan ni hku nga jang arigato, anhte Htai hku nga jang gaw ngai n chye. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren nga jang gaw, anhte amyu sha ni gaw ngwi pyaw nga myit ga, ngu nna shakram ga, shakram ga tsun ga, ngu nna, kanu kawa ni hpe saw jin ai hte re. Sumtsan de yu jang myit sep ra, ni e gaw yu jang gaw myit sep n mai sep ra, rai jang chyawm, grai chyeju kaba ai. Dai ni ning rai nna, Htai mungdan kaw e Karai Kasang a mungga, Madu Yesu Hkristu a tsawra shawng a myit, mungga nshawn nshak hpe e sa du hkam la lu na matu mung, Karai Kasang ngai hpe shaga la ai, lata la ai amu magam bungli hta e, ndai zawn rai na, maigan de pru hkawm sa ai hkrunlam gaw lahkawng lam rai sai, ngu ai chyeju hpe n myit mada ai sha hkam la lu ai lam re ngu nna, Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn ai hku re. Lai wa sai, 1997, Jinghpaw Wunpawng Nawng Nang Chyum Hkaw Lit kaw lung nga ai ten, Amerika mungdan, Japan mungdan hkrunlam de sa na matu mung, Karai Kasang a mying ningsang hta lata la hkrum ai Karai Kasang a chyeju re, ngu nna hkam la. Dai hte maren, ya dai ni anhte 2011 ning, June shata praw 9 ya shani kaw na byin hpang ai, ndai mungdan kaja na majaw, nye a buga hpung kata kaw na, hpung magam grup ni, ngai hpe dabang lit la yu u ga, nga nna lit tsang ai, lata san da hkrum ai marang e, dai ni kalang mi bai ndai de, anhte a Wunzup rawt jat kaw nna lajang tawn da ai hte maren, wenyi nshawn nshat hpe hkam la lu na matu nga nna, dat dat ai kaw e, kalang bai lata san da hkrum ai hpe mung, grai chyeju kaba hku re. Rai yang e, ya dai ni anhte ndai tsawra myit a dingja hte seng nna, kanu kawa ni hpe garan kajan mayu ai lam ni law law rai nga. Dai majaw ya, aten hpe yu yang gaw, 6 htu na manit 15 rai wa sai. Dai re ai majaw gaw, na jin ai myit mung kau da ya mi, ndai maga na la, ndai maga de nap bai shapraw kau ya hpe, ndai nawku htingnu gaw n galaw ya mi, ngu nna mung, rawng nan tau hkraw saw jin ai re. Ya, nye a ndai shaga mying gaw, htinggaw mying hta gaw La-ung Naw nga rai nga. Buga hpung kata gaw Karai Kasang a magam bungli hta gaw, sari lu hpung up sara La-ung Naw nga. Dum nta gaw rai yang gaw, ngai hpe tsawra ai nye madu jan hpe, nye madu jan hpe gaw ngai gaw Salung Hkawn ngu shaga ai. Nye madu jan gaw ngai hpe Salung Awng nga shaga ai, dai hku rai na anhte, nye madu jan hte ngai gaw tsawra myit hta dai hku nga. Dai majaw, nye kasha lahkawng nga, lasha ngai, numsha ngai nga. Nye kasha yan gaw, an kanu yan kawa rau hkawm sa na nga jang, ya ya, Salung Awng hte, ja hkawm, Salung Hkawn yan, gara de bai sa na kun, aku tsun ai hku rai nga. Tsawra myit hpe madung dat ai, ndai, Salung Hkawn ngu ai, Salung Awng, ja hkawm ngu ai, ndai ga gaw mungkan ga na shinggyim masha ni tsun shaga ai ga sha re. Rai yang, Chyum laika gaw e, myi tsun ai Madu Yesu Hkristu matsun da ai mungga hta, hpa baw tsun ai? I, anhte hti mat wa ai lam ni hpe na, bai kahtap hti jang, aten grau ai na. Ngai gaw nye Wa a ga matsun hpe hkan shatup na, nye Wa a ga matsun. Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun tawn da ai lam hta, nanhte shada da tsawra nga mu, tsawra nga mu. Mungkan ga ntsa kaw nga ai ten hta, dai ni anhte ndai htai mungdan kaw nga taw nga ai, anhte kanu kawa ni, hpunau ni, kashu kasha ni mahkra gaw, Karai Kasang hta makam masham langai kaw nna nga ai. kashu kasha matu mara ni hkrai rai nga. Ya dai ni Htai mungdan kaw du nga ai majaw, tsan tsan rai mat wa ai majaw, i, n mai chyaw rai na anhte shakawn langai mi hta sha n mai nga ai majaw, ndai zawn re mabyin hpe byin wa. Dai re ai majaw gaw, Htai mungdan kaw nga ai hta, Wunzup Rawt Jat, nawku hpung, gaw anhte Myen mungdan kata de nga ai ni mung, anhte gaw hpa mi rai timung, shi a hte shi buga hpung hte buga hpung nga, i, America ga nga, Japan ga nga, yawng hkra KBC hte kanawn mazum ai nawku hpung, i, Malaysia de nga ai ni mung, Singapore de nga ai ni mung, dai hku sha rai nga. Dai ni anhte amyu sha ni, 2011 ning hpyen majan hkrum ai hte kaw nna, tinang a mat ang ai hte, dumri dumra, i, salu salat, nyep myit ni hte, anhte hkawm ai. Bra ai. Anhte hpung woi ni myit ru ai zawn, anhte kamsham nga ai anhte a hpan da madu, anhte hpe hpa baw yaw shadawng shada let, ndai lam hpe, ndai zawn rai na, hkam sha shangun nga ai kun, ngu nna ngai rai myit yu. Hpa majaw ndai lam hpe ndai zawn rai na, hkam la shajang shangun nga ai kun? Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hpe bai nhtang yu ai shaloi, Israela amyu masha ni mung makam masham lam hta amyu myu kam nna, mayam yam ai pat, zingri zingrat hkrum ai ten mung nga. Ngai gaw, mawk kaw nna, ndai Bum Sen ngu ai, i, anhte a majan nnan hpang wa ai shara gaw, tsun ga na jang gaw, Manmaw kaw nna gaw, dinghkun 8 daram nan sa na re. Rai jang gaw, anhte hte gaw, ding 18 daram sa na. Anhte Myen asuya kaw nna, anhte kashu kasha ni hpe, i, anhte a share ninghpring ni hpe, sat nna sa ap ai sumla dai hpe ngai mu ai shaloi, nye hkum ngai kalang ta hpa majaw, du kaba ru byin matai n hpang ai kun, ngu ai hpe, ngai gaw kalang ta du kaba a ntsa, nye myit kaw myit ai lam hpe tsun ai hku yang, i, sa ap ai dai sumla dai hpe mu ai shaloi, gyit tawn na shan ni lata ni anhte yawng, i, ntsa ganghkaw kaw na sumla hta mu na re ai. Myu myu, i, kayat zingri chyam mang sai hkaw, i, dai zawn re byin ai. Ning re kata kaw nna, dai ni anhte amyu sha ni rawt malan kau nga ai ten hta, dai ni anhte hpyen yen dabang hku nna shara shagu hta chyam mat wa. I, ya ngai gaw, Manmaw ginwang a zinlum komiti ngu ai ginwang kaw nna hpyen yen dabang ni hpe hkan zinlum na, hkan yu nang na komiti kaw ma lawm ai. Dai majaw, ngai hpe buga hpung kata kaw na dabang lit hkam jaw da timung, i, sumtsan de hkawm ang ai lam ni, hkan hkawm ai, hkan du ai, i, hkan kayin yu ai, mahkra hpe, ya ngai, ndai sumla ndai ni hpe kanu kawa ni yawng hkra hpe e, i, dap hpung sha di madun mayu dai hte, hpungli rai law nna sumla yawng hkra hpe n lu la sa ma ai. Ya hpawt ni hpawt dim ya jang jaw da na re. Anhte amyu sha ni hkrum taw nga htawng, zinlawng kata hkan e, i, ya anhte sumla ntsa kaw mu ai ni mung nga, yak hkak jam jau hkrum, myit kaji hkrum, karen hkrum, i, bumga de nga ai ni mung yawng, ngai gaw hpan wat kaw rai nga, bum lagaw pawt kaw nga ai majaw, Myen hpyen ni gade mi lung wa na, gara hku lung wa nga mu anhte maja, i, kaning rai nga law nga, bumga ahtau kawng kaw na wa gaw mu nga, dai pa gaw hpa baw htoi nga law, kaning san re re rai ta, dai hpa baw re ta, dai yan nga le. Anhte pa kaw gaw, ani anang gaw sengke kahtu kaw nna, bum kaw na mu gaw, wan rai yan gaw nga nga hpa baw re ta. I, anhte gaw dai hku matut mahkai hkrum jang, dai ni anhte shakut ra lam, rai, shakut lai wa sai. Rai yang e, ya tsawra myit a ningja hpe shapraw ga ngu jang, lai wa sai ten anhte amyu sha ni a, dai ni shawng lam de matut nna asak hkrung na rai nga ai, anhte a kanu ni, Anhte a kawa ni, dai ni anhte a kashu kasha rai nga ai. Dai naw kaji ai ni, kanu a hkritung kaw rawng taw nga ai ma ni sha pyi rai nga ai. Kanu a hkritung kaw rawng taw nga ma ni du hkra, dai ni gaw shawng lam de gasat sa wa na, galu kaba wa na, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, Hpai mungdan hta gaw galu kaba wa mungdan tai na re. Dai a matu gaw dai ni, maigan de nga ai anhte kashu kasha, kanu kawa ni, hpunau ni yawng a myit mu re. Rau Wunpawng mungdan kaw nga taw nga ai, jaring jarang ni, hkaraw nhkap shara shagu hta nga taw nga ai anhte a myu sha ni, hpaji chye na matu hkrai yak ai, kumla na matu mung hkrai yak ai. Dai majaw, myit ru na lam ni mung law law nga, myit yu na lam ni mung law law nga, shakut na lam ni mung law law nga. Ngai gaw jawng ma ni law law hpe mung woi nga lu jang, nye nta gaw laning mi sen masum, lani mi, hkying mi, shat ma mi 500, dai hku woi nga. Rai timung, anhte Jinghpaw sha ni gaw, yawng hkra gaw, shara bai shadu ya na yaw, shadu ya na yaw, dai hku hkrat ai lawm, lawm sha mat wa, lawm sha mat wa, hpung up sara bai rai taw, gumhpraw gaw bai bai hpyi taw, dai hku byin ai. Dai majaw gaw, ya hpang daw de shang gaw, ngai grai myit gaw myit yu, kaning n chye di, rai tim shadu ya mi, ngai mung rai lu na n re ai. Kashu kasha ni hpe hpaji sut, sharin achyin ya na matu ngu nna, shalat ai re. Moi nye ji woi ji wa ni wa nga tawn da, htingbut htingra rai nga ai majaw, ngai mung, nye ji woi ji wa ni hpaji shalat ya, hpung up sara mung, ndai nta kaw nga sai. Wunpawng mungdan hpe tsawm sap zit lali ai shara tai na matu, shalat dat ya ai hkai sun shara ni, tai sai ni rai nga ai. Dai majaw ngai dai myit na sha galaw ai re. Tsawra myit hpe madung dat nna shakut ai. Dai majaw ya, mungkan ga kaw e nga ai ten hta, sak hkrung ai aten shagu hta kadai hpe rai tim Karai Kasang woi la na jin nga chyalu re ai. Ngai n jin shi nngai, ngu nna sha n mai myit ai. Ngai hkawm sa wa ai hkrun lam mahkra hta ngai gaw Karai Kasang hpe ap da chyalu re ai, ap da ngut chyalu re ai. Madu Yesu Hkristu hpe ngai galoi mung chyeju dum ai, chyeju shangawn ai. Dai ni anhte amyu sha ni tinang a nta gaw malum hpalam kayawng lu yang, akyu pyi kadai makam hpyi ai. Gaw seng gaw sa mari lu jang gaw, masha ni hpyi, masha ni Hkristan langai mi rai nga ai, yu kaji na tsang nna akyu hpyi ai, akyu hpyi ai, dai zawn zawn ni galaw ma. Dai majaw ngai tsun ai gaw, manu jahpu n jaw ra, n mari la ra, lu hka ntsin gawm mi hpe lu yang, akyu hpyi yang pyi naw, hka ndai hpe du dat ai hte rau, Yesu Hkristu hpe chyeju dum ga, chyeju shangawn ga, ngai wa dai hku hkam la, galoi rai timung, hka gawm mi lu du dat ai hte rau, ndai hpe du dat ai hte rau, nye myit hta shi shi hku wa. Nye dabang kaw byin yu ai lam langai, ngai nye dabang kaw rai nga yang, ngai hpe lit tsam ai majaw woi nga, n-gaw 400 jan, masha 1600 jan re, 1600 du byin rai sai. Ya hkying ngai matut mahkai taw nga, dabang kaw na ni ngai hpe tsun ai ta, hpa baw tsun ai ta nga jang, e da, sara n du wa majaw anhte masha jat na mung n mai jan, anhte jahkring tawn da ai. Ngai gaw hkum jahkring u, yu nna shara htup kawa ginsup rawng nna galaw nna rawng mai ai nga jang gaw, mai nga ai nga jang nga mu, galaw shangun mu, ngu ga galup la, i kawa, mari la nyep la, dai galaw ga, ngu na di rai timung, gara hku gun n chye i, dai hku tsun ai. Masha rai law jang, masha langai hte langai a myit jasan n bung ai. Dai ni anhte hpe Yesu Hkristu gaw, shi a tsawra myit, Kawa a tsawra myit hpe shi galaw ai majaw, shi hpa baw galaw, shi kaning rai ni hpe galaw, yubak lu ai wa hpe mara ra ai. Shawa num langai mi Madu Yesu Hkristu a lagaw nhpang de du wa ai shaloi, shi hpe nlung hkan kabai sat ai ni nga mu nga, shi hpang gaw, shi hpe, shi a hpang de hkan yu ai, shi hpe zingri na ni nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw, dai numsha ma hpe shawa num hpe zingri na matu, du wa ai masha ni hpe tsun, nanhte hta na kadai rai timung, mara n lu dum ai rai yang gaw, mara n lu dum ai rai yang gaw, mara n lu ai wa rai yang gaw, i, dai majaw, wora ni bai nhtang mat wa. Dai ni anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni, nawku hpung langai mi kaw rai timung, htinggaw langai hte langai mung n bung ai. Dinghku langai mi kaw na kashu kasha lu hkrat wa ai anhte kanu kawa tai yu sai ni chye ai. Magam a myit jasan yu mi, Manaw a myit jasan yu mi, Kaw a myit jasan yu mi, Lu a myit jasan yu mi, yawng hkra myit jasan yu mi, yu mi hkrai rai nga ai. Hkan nang ai mung n bung ai, hkan sa ai lam mung n bung ai, kashu kasha ni dang di dang dep ai lam mung n bung ai, ndai hpe anhte chye na ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun ai ta nga jang gaw i, yawng a mai byin ai, dang di ai, tsawra myit hpe shi chye na ai. Dai majaw shi mung Kawa Karai Kasang galaw shangun ai magam bungli hpe shagrit shanem ai, hkam sharang ai, myit galu ai, shakut ai, dai hte shi lu ai, ngu ai lam ngu lu ai. Nye dabang kaw na ni hpa baw tsun ai, ndan re shawa shara kaw yup ai lam, shawa shara kaw yup ai shaloi madin n nga, i, madin n nga, madin din ya na shara n lu jaw ai, rai, chyat. Rai timung, shanhte kaw gaw manghkang hkang nga, byin ai lam, hkyak ai lam, dut hang ai lam nga, i, anhte gaw wan jak sharawt, i, wan lu rai jang gaw, yup ai ten langai hte langai a myit masa hta n bung nga. Tsawra myit ngu ai gaw, Karai Kasang tsawra ai, Madu Yesu Hkristu tsawra ai, tsawra ai, shinggyim masha a tsawra ai, mi ngai nnan e tsun ai, nye shaga myit gaw, Salum Awng ngu ai gaw, shinggyim masha a tsawra myit hte shamying tawn da yang, shingteng ai myit rai nga ai. I, tsun shaga ai lam sha ni. Rai yang gaw, sara e, anhte a barek kaw gaw, i, anhte a barek kaw gaw, nkau mi gaw wan sat mayu nga ai, nkau mi gaw wan shadu da mayu nga ai, ma hte re ni gaw ya, i, dai zawn byin ai. Yak taw nga ai da. Dai rai yang gaw, kalang lang gaw manam gaw bai lu i, sumtsan manam ai, dinghku masha sumtsan manam ai. Kalang lang wa, anhte gaw yawng hkra gaw, la ngu ai ni gaw n nga ai daram rai nga, n nga ai daram she rai. Hpa majaw, amyu sha hte seng ai lam hte rai nga yawng i, kalang lang sa, yawng hkra gaw, mying jahpan gaw yu yang, gulawng gaw grai da jan ngu nan tsun ai ni hkrai rai nga. Tawn tam du wa nga ni ngang gaw nga, dai hku rai nga. Dai timung ngai hpaji jaw ai i, dai hku nga yang gaw, lana mi din, lana mi dai na wan pat, hkaw na wan bai hpaw i, dai hku sha rai nga ye. Shana ju wan pat ga, wan sat kau ga nga jang gaw, dai mung, maga mi de wan sat na ni hpe n-gun jaw ai rai ye, n-. Dai majaw gaw, dai hku nga jang gaw, dai na sat na, hkaw na hpaw na, lana din, lana din, lana din, dai hku rai nga. Dai hku hpaji jaw. Dai majaw mung, dai hku mung grai pyaw hku rai nga. Dai hku bai hkan sa. Rai gaw, ya ndai lam hte seng nna, dai ni anhte amyu sha ni hte seng nna, Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya ai tsawra myit a ningja lam hta e, ya, anhte gaw galoi rai timung, akyu hpyi nna, Karai Kasang a mungga hpe anhte gaw shachyang shabra ai. Hpungwoi ni, Karai Kasang a bungli hpe, Kasa laika daw ba 6 kaji 4 kaw tsun ai hte maren, galoi rai tim anhte gaw akyu hpyi ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai. Dai hte maren, ndai Karai Kasang jaw ya ai mungga hpe, na n shang shi ai ni hpe, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe anhte gaw gat hkai ai, gat hkai ai, dai magam bungli hpe anhte galaw ai. Dai majaw, dai ni ngai ngu ai rai timung, ndai shara kaw Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang ngai hpe shatsam da ai shara hta, tsawra myit hte seng ai lam hpe tsun ai nga re. Tsawra myit n rawng ai wa gaw kaning re ta? Mahku rawng ai sumseng hte e moi gara nga ai shupshen, Tsawra lam n rawng jang gaw e, myit tsawra myit rawng ai rawng ai she nga timung, kaja wa nan asak hkrung lam hta e, tsawra myit ngu ai ndai hpe n lu madun dan jang gaw, moi gara shut sheng hte bung mat ai re. Anhte hpe ndai tsawra myit hte, Karai a tsawra myit hte seng ai lam, Chyum Laika hpe 1 Korinhtu daw kaba 13:1 kaw nna, hti mat wa lu shaloi mu lu ai. Myi anhte hti ai, kahti galai 16:45 kaw rawng ai. Tsawra ai myit gaw galu kaba ai, sumnung shinggyim ai, manawn masham mung n nga ai, grang ai ga mung n tsun ai, gumrawng gumtawng ga mung, gumrawng gumtawng myit jasat mung n rawng ai, n chye n sa mung n galaw ai, tinang a akyu mung n tam ai, n ding n man ai hta mung anhte n kabu ai. Tengman ai hte e rau kabu gara ai lam hta she anhte asak hkrung ai. Dai majaw, tsawra ai myit gaw yawng mayawng hpe e hkam mana ai, kamsham ai, yawng hkra hpe e myit mada ai, yawng hkra hpe shakut sharang ai ngu ai myit gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai tsawra dai re. Shinggyim myit hta na tsawra myit gaw ndai hte nhtan shai ai. Dai majaw, anhte mahkawn ni law law na yu ai lai. I, mahkawn ni mung law law nga ai. O, hpraw wa rung ten du hkra, tsawra. Dai ni mahkra gaw shinggyim myit hte tsaw ai tsawra ai re. I, shinggyim myit hte sha re. Karai Kasang anhte hpe jaw ya tsawra myit hte sha ya. Mungkan ga ntsa kaw tawn kau da nna, wundoi mat wa ai shaloi gaw, nye madu jan ngu ai mung, nye kashu ngu ai mung, nye kasha ngu ai mung, nye hkumhkrang kata kaw nta masha ni hpun dat ya ai hpun palawng, dai pyi naw gaw, hpa baw palawng hpun dat ya ai hpun ngu ai hpe ngai n chye lu re. Ngai mung n chye lu na re. Dai majaw dai ni, anhte a Madu Yesu Hkristu tsawra ai lam hta anhte hpe nli kaja gat hkai tawn da ya, Karai Kasang a mungga hta anhte na la lu sai lam ni mahkra hta e, Yesu Hkristu anhte hpe madun dan ai tsawra myit gaw, kaja ai ningli re. Dai majaw, Titu 2:7 kaw tsun ai, lam shagu hta kaja ring ai magam bungli a ningli hpe nang hkum nan madun dan mu. Dai wa Titu wa hta sa sa wa hkan ji, 2:7 kaw tsun ai. Myen hku na nga jang gaw, kaning nga tsun tawn da ai ta nga jang, anhte tsun tawn da ai lam hta gaw, အရာရာ၌ ကောင်းသော ဂုဏ်သက်သေကို မိမိကိုယ်တိုင် ပြလော့။ Tinang hkum tinang kaja dik ai hpe madun dan ra, dai gaw anhte asak hkrung ra. Tinang kaja dik ai asak hkrung lam hta e, kaja wa nan tinang n hkan sa kau sai, tinang nan n lu madun dan lu ai, nga jang gaw, ndai gaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta e, anhte gaw hkrat sum ai lam hte sha rai na re. Masha wa hpe, i, anhte gaw Hkristan a jep n re ngu ai. Yang anhte kaw i pyi chye kau mi gaw, Hkristan dinghku de lu na, dinghku de lu na matu Hkristan tai ai. Hkristan tai na matu, Myen ni hku tsun ga nga jang gaw, ခရစ်ယာန်, ခရစ်ယာန် tai, hpan pya, dai maga hku sha, tai mat wa ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang a man e, Yesu Hkristu a tsawra myit hte asak hkrung na gaw ahkyak ai. 1 Korinhtu daw kaba 1, 27 gaw hpa baw tsun ai ta nga jang, n tsoi n sa rawng ai, rawng marawng ni mahkra gaw Karai Kasang a man e, hpa mung gumrawng shara n nga ai, gumrawng shara n nga ai. Dai majaw, hpa lam hta rai timung, anhte gaw myit mada ai hte Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi na matu ahkyak nga ai. Htesaloni daw kaba 4, 12 hta, myit mada lam n lu ai masha zawn nanhte yawn hkyen n hkrup myit ga. Dai ni anhte a asak hkrung lam mahkra hta e, tinang byin mayu ai lam ni, tinang myit kaji taw nga ai lam ni, tinang hta nni nkri hkrum taw nga ai lam ni, anhte hta e nga na re, rai timung, anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw lam shagu hta, kaja ring ai asak hkrung lam hta tsawra myit hte asak hkrung nna, myit mada shara anhte hpe n-gun atsam jahpring tsup ya nga ai. Dai re ai majaw, anhte gaw, 1 Korinhtu daw kaba 16, 13 kaw na 14 hta hpa tsun ai ta nga jang, a maja nga mu, dai makam masham hta dakring da nang, tsap nga mu. Wa ngan marai shapraw nna n-gun lagaw shagrin mu. Nanhte hta na yawng mayawng hte gaw tsawra ai myit hte byin malit ga law. Tsawra ai myit hte sha n rai yang, dai ni anhte hpa mung n lu myit ga ai. Shinggyim myit hte Karai Kasang jaw ya ai tsawra myit hta, shinggyim myit hte anhte n tsawra ga. Tsawra ai myit gaw galoi mung htak chye ai re. Shinggyim myit mung anhte hta e myit marin ai lam sha re. Karai Kasang a tsawra myit gaw galoi rai timung, n htak ai tsawra myit re, ngu ai lam hpe, ndai Chyum laika gaw hpyi yu ai shaloi mu lu ai, hkam la lu ai chyeju ni re. Dai majaw, anhte shinggyim myit hte yu dat ai shaloi, ndai Mahte a kabu gara shiga daw kaba 5, 27 kaw hpa baw tsun ai ta, nga jang, numsha langai mi hpe myit madu hte, madu myit hte n nga da ai Chyum laika gaw, myit madu hte e yu yu nna ra ai wa gaw, shi hpe shut kau ai hte maren sha re, dai hku tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha asak hkrung lam hta e, ndai Mahte a laika gaw tsun ai hte maren, lasha ni grai sha ma n re, numsha ni grai sha ma n re. Anhte gaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hta she, dai ni anhte hpe zawn ai na, ahkying gumdin nga lu ai lam langai mi re. Dai re majaw, tsawra ai kanu kawa ni, Roma ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 12 kaji 12 kaw hpa baw tsun ai ta? Myit mada let kabu gara nga mu, nni nkri dum dim myit hkum machyi nga mu, akyu hpyi ai lam hta htep ahti tup rai nga mu. Dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, dai ni anhte Htai mungdan kaw nga gaw nga ai anhte Wunzup rawt jat, nawku hpung a kata kaw na kanu kawa ni, hpung masha ni, ji nban ni yawng hte rau, Madu a sasana magam bungli hta woi awn nga ai anhte sagu rem ni mahkra, Madu Yesu Hkristu myit, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsawra ai, Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a amu magam bungli hpe, kaja wan nan kaja ring ai ningli hpe shapraw shadan dan ai chyeju hta anhte hkam la lu saga hte maren mung, anhte yawng hkra mung, Madu Yesu Hkristu a ningja hta anhte gaw asak hkrung let, tinang a man ang ai magam bungli a asak hkrung lam hta sakse hkam lu ai, shadan shadawng dan lu ai chyeju hta hpring tsup nga ga, ngu nna, a maja let asak hkrung nga ga, ngu nna, hpung di ai hte re, akyu hpyi la ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya ai tsawra shawng ai myit hta, Kawa Karai Kasang e matsun madun ya ai mungga hta, hkan nang hkan sa let ai ni, anhte hpe rai timung, kamsham lu na chyeju akyu ra, shinggyim asak hkrung lam hta ra rawng gawng kya ai lam ni law law nga ga timung, tengman ai tsawra myit, dinghpring ai tsawra myit, kangka ai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu kasi kamang tai ya tsawra shawng ai myit hta anhte hpe sak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a tsawra ai lam, Karai Kasang a hkye la ai lam, Madu Yesu Hkristu a hkang ya wenyi asak hkrung lam hta n tep n hkap ra rawng ai lam ni hpe jahkum tsup shagying jan ya chyeju hta, anhte hpe sakse hkumhkrang ni tai lu na matu, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit gaw anhte langai hte langai a ntsa hta shangun nga myit ga. Chyoi pra ai Wenyi mung anhte hpe woi awn ningshawng tai ya nga myit ga. Ndai mungga hpe na la nna, anhte langai hte langai a pru hkawm sa wa ai asak hkrung lam tup hta Madu a mying ningsang hta shakawn shagrau lu ai, Wa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng dan lu ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a woi awn lagawn ya chyeju hta myit galu kaba hkam sharam nna, asak hkrung hkawm sa lu ai chyeju gaw, nang wa tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai a ntsa tut e chyeju hpring tsup nga myit ga, ngu nna, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham ai hte myit mang shakawn langai hte akyu hpyi ga ai Karai Kasang Wa e.